Sanibonani bontanga zethu kanye nontanga zabo. Ehe, ubongiwe lo Ndlovukazi. Ngiza nenkanankana yendaba, wona uzanani nendlebe. Cha, ngisemnyango namhlanje reporting live because ngiphethe istory la. Umndeni uyakwazi ukuthi ugumbele ithuna ufuna ukubulala ingane ephuma eswini isikama wakho ozalwa naye eswini ikumbele umgodi ifuna ukuthi nje ufe. Nasi ke story umngani wethu lana uxoxa la ku TikTok uthi and then kunomngani wakhe not umngani wakhe bese ngiphazamisekile kunomuntu omali eduze kwami ngizokukhombisa nje kube nini. Okay, uthi udadewabo kama wakhe uzamile ukuthi afonele i-insurance kama wakhe askeme uma wakhe so that she can be able to claim. Wazibhala yena as a beneficiary, waqeda lapho wa-inquire ukuthi umuntu makafe nge-accident or ebulawe ingozi yemoto kwenzeka kanjani. So yeah, silapho ke nazi story, ngicela ubheke ama-video bese uyangitshela wena ukuthi wena ungenza njani. Mina ngithi akaboshwe udadewabo kama, ngithi abamfake kuZankosi. Before we jump into conclusion, guys, ngicela ubuza ithetha ukuthini into yoba umakazi wami, okay, usister kamamam, blood sister kamamam, afonele ipolisi, which is Ashupo kamamam, azenze umamam. Emva kuba ifonele le police azenze umamam, abuze into yoba ucela ubuza ba i-accident, car accident coverisha malini. 2, achinje i-beneficiary ebiphayana kula policy, achinje abhale igama lakhe. Mama musaphila. Guys, so on Monday the 13th of April 2026, my mom received a call from Ashupo, and lo guy ufonayo uthi kuye, okay mama khange sidigqibothetha. Athi mama, and then athi no, ndim from Ashupo, lo mfana usandithanda naye uzibani bani. And mama khange phone lokho Ashupo, so kwenzeka ntoni? Athi hayi mama usandofona ngoku, you just called sathetha. Athi mama benifone ngeyiphi number, and then uguy ayikhuphe le number ba 8 le number. I drop call mama before that we receive messages ezithi okay i-communication siyitshintshile ntoni. Cool. And then my mom takes this number ayisendele mina athi manimseshile on Truecaller by number yaphi le, but i-office number ingaveli ku-Truecaller le number, ndiyisearch on Google ingaveli ku-Google, vele nje into ezifana. So into endenza decide ba but my mom qatha ingqondweni yakhe kuthi qatha igama le-sister yakhe. And then my mom asked me to call, not bang angasho mama angani ask you to call, ndibe ndim who decides to call this number. Nyani xa iphendula nama ivoice yakhe manje le qha that time ndothukile, so ndiyapenika, andiyazi uba mandimbuze intoni, andiyazi questions mandizibuze yonke laa nto. So ndithi ndithanda uzibani, which is confirm igama lakhe. Athi yes ndithetha naye. Okay, ndithuke ndiyicima ifowuni. Xa ndigqiba uyicima ifowuni ndibe sendithi mama nguye. So mama uyothuka ba hayibo nobe ezama ukwenzani, nobe kusenzeka ntoni, because lo mfana uthi kuma bakagqibi. Mama icinge le nto, and then mama into ayenzeleyo afonele kwa-Ashupo same day ba ufone umntu and bingengwelo wa, but i-lines zakwa-Ashupo zibe busy, so aphangele the whole week, avukele Ashupo Saturday, which is today ekuseni. Afike Ashupo athi guys kunale problem nje kwenzeke nje athi lo sisi yes usisi i-consultant pha ilanduka yakho, profile yakho, account yakho, whatever nto imakwe like a red flag as i-fraud, beku attempt ukwenza i-fraud. So khange mose sizicheke ezilink, because mama wavoida noba angene kwilink kanti ilink si-scam yonke laa nto. So ndithi mna okay aye phaa kulaa sisi, athi lo sisi phaa ba into eyenzekileyo apha ufowunile lo mntu abizele namba ifowunileyo, wazenza wena wanikeza zonke ii-details zakho, but zikhona i-security ntoni ekangakwazi ugqithela kuzo or something. For instance number yakho kangayazi, phone number yakho, because abasathetha aba bantu bagqibela uthetha I think 2020 or 2021, I'm not sure. So i-number yakho i-1010 kangayazi. So zizo zinto ke afilileyo ziphendula, but into ebeyifuna uyibuza kokuqala yinto yoba ngubani i-beneficiary apha indazibuzileyo ngubani i-beneficiary kule policy yakho or kule funeral cover yakho or whatever. 2, if kwenzeke i-accident izokhaverisha malini, and makayi-add i-car accident.
zizinto azibuzileyo ezo. So ke kwenzeka le mistake yoba uthe uye wadrop i-call because ikhona into yakwazi uyiphendula kwadrop i-call, and then xa ibuyela kuye ubhuti lo waphaya eAshupo wabuyela kunamba ebhalisiweyo phayana straight, which is inamba kamamam. Wabuyela kuyo wadibana nomamam, apho ke kuye kwenzeka loo nto leyo. Now ndithi ngomama masijonge ezi messages buzithunyelwa nguAshupo, nyani sizijonge ezi messages, sibekho ethi nansi letha ntoni ebonisayo into zakho ba sizitshintshile. Xa lingena kule letha siscroll xa sithi hayi man, le letha iyabonisa ithi nansi i-beneficiary endiyifakayo, which is ufake igama lakhe. Uzenze umama wathi ndifake isister yam, wabiza igama lakhe, wabiza ifana yakhe, wabiza i-ID number yakhe, wabiza kwa i-percentage ayifumanayo 100%. Sibadala sibangaka guys, why would my mom register usister wakhe angasathethiyo naye, angasacommunicate naye, amfake kwipolisi yakhe, yabo? Like, why would she do that? Jonga ndothuke, andiyazi nothuke ndijani ndomile mind ngoku bendimfowunela mna ndinephe ndamfowunela msidabuza uba kwenzeka ntoni. Wathi like anditsho ngoba ndim, wathi bana kutheni uzawuba concerned ngalo mntu nje umbizayo out of sonke ezipolisi bendibiza cause mna bendifonela for yam ipolisi yaseAshupo, and bendifonela ngabantu abayi-4, but when concerned ngalo mntu uyi-1, why? Kodwa uyaphosisa uyazazi. What's your take on this issue? Uthi usisa ayenze njani? Mina ngicabanga ukuthi nje avela ambophise akaboshizo because nje fraud le abe icommita, and also uma wakhe is at risk. Yeah, understand? So uma wakhe usebungozini sokuthi angaluza impilo yakhe because asikho sure ukuthi udadwabo kamngani wethu iplan yakhe bekuyini. Okay ke ngicela ungakhohlwa subscribe on my YouTube channel Ubongiwe Ndlovukazi. Subscribe on my Facebook. I mean, you follow on Facebook and TikTok, and also Instagram. Instagram, I'm uhleli ngemuva guys. Ngina 10,000. Please Sizule singisi singafuna ukuphuma. Subscribe bani. Singisi dodwe stuff leyo nto leyo. Ngayibona vele ukuthi ayingasifuni from the beginning. Okay, ke kulungile ngisemnyango. Jabulani, enjoyani. I'm enjoying the sun. It's a beautiful day.